I'm not a Chinese, I'm an Indian. Lason thot same Angel Chakma pu inut tribal student Dehradun along chethanlo je ne Indian amonit, ne hem India alongsi do, ne India alongsi jonmo pu alang chethanpiklo seta laso student aphan Chinese tinkok mate Chinese pu amat Dehradun along tokluludet man pathilot. Laso news mate laso birta nanglitum ta arjulonglo mene, viral pik hangjang. Lasi Angel Chakma komatlo, kopilo charlibom, koso adim alonglo pathivek, komantulo pathivek, lapen bang ko-an amonitlo lahan pathi ke, kopilo la charlibom ke haladak ahem konatlo, angton details nanglitum aphan nangthanpo. Lapen government ahin pen kopilo action ke-entang ke, Chinese pu kipu constitution ateng pen pilo la legal ma mate illegal ma, lahai ta chini nang. Lasi kecheng abang ke Angel Chakma komatlo, laso alam chini nang, ahem konatlo, North East India alongsi do, ahem koso state alonglo ta chini nang di. Lasi Angel Chakma ke inut student, 24 years old, Unakoti district alongsi ahem do, Tripura along. Nanglitum arjulonglo Tripura pu North East India alongsi laso state ta dolo, non Assam, Mizoram, Meghalaya puson hedi, Tripura alongsi ahem do. Alang Dehradun along MBA charlibom. MBA full form chinine abang ta do ta hem mene, Master of Business Administration pu MBA full form ke. Okay, la MBA charlibom Dehradun along, Dehradun nalo do pulote Dehradun ke Uttarakhand alongsi do. Haladak charlibom, master's degree alang kuribom. Anke kedo abang ke Prem Nagar Police Station area alongsi do, Dehradun along. Nandan Chowki pu isi adim do, pini along, Dehradun along. Halaso area alongsi, haladaksi la bhara kedo do. Komat penlo kedo do pulote abong pen. Abong amen ke Michael Chakma pu. Chakma ke kopilo pulote Chakma ke tribal lo. Nanglitum arjulonglo mene, Chakma Assam along ta do, Chakma tribes do. Tribal dopik mati North Eastern India along di, nanglitum chinilo mene. Lasi lata inut tribal student lo, haladak lo charlibom. Amat kopilo cheplang ke aphi abang ke lahan pathilotlo. Komatlo pathi, di lahai ta kechini kenangsot. Ke apo kopilo pu ke, apo kopilo klemklemlo ta chini nang. Kosonlo kepathi di, laso alam kecheng chini nang. Laso aphi government ahin pen lahai pen kopisi action en ma lahai ta chini nang di. Lasi laso ghotna komantulo do, lata kechini kenangsot di, pathi komantulo, mate komantulo tokluludet ke lahai ta chini nang. Angel Chakma aphan ketok abang ke, la incident kedo abang ke, Dehradun along la incident kedo abang ke 9th of December arnisi laso incident do, tokluludetlo he. Kosonlo ketok ke, komatumlo ta aphrang thanpo, anke alang achevoi abang ke 26th of December. That means 17 days aphi si alang chevoijuilo, so pirthe pen 9th of December arni abang ke tokluludetlo, anke 26th of December arni abang ke alang isi private hospital along chevoijuilo, mate thilotlo di, fighting for his life, alang thilotlo, chevoijuilo, so apirthe pen kechokche thangta ave. Kosonlo pathi la chini nang non abang ke di. Kepathi la 9th of December arnisi laso incident do de, laso incident kosonlo kedo pulote, apo kethan ateng the de, apo kopima alang kachethan lata nangthanpo he. Nandan Chowki pu isi adim alongsi la do do, haladak market ta do, isi market. He steps out from the home with his brother, abong pen he, to buy some vegetables. Mane han kenam aphan alang abong pen bojar damlo. Anke alang abang ke han nambom ahut abong aphan abang ke hongsi bitengkok mate asapso helo chet si do abong abang ke. Amat haladak bang throk amonit, total bang throk, okay. Culprits pule pu ta choklo mate miscreants pu English pen he. Phaltu amonit atum mate akhai no amonit atum lo he. Bang throk amonit atum isi police haladak SP pen ningje tengte isi Ntorq scooty pen lapen isi abangke Hero Splendor, yes, Splendor bike pensi latum kevang tho ladak. Vanglo, hala bong athengno vanglo. Anke bang kethom, bang kethom si nangchethap tho. Total bang throk do la culprits atum mate miscreants bang throk do la kepathi atum he. Vang amat abong aphan abang la Michael Angel pu aphan abangke, e chingki, Chinese dei lason pusi kehang pangchenglo tho. Mane chongthuilo he dei. Lang non itum North Eastern India amonit atum ke asapso itum arje, lahai asapso prekchet mati dei, amat Chinese, e Chinese, Chinese lasonsi panang tho. They started to tease his brother. Anke abong abang chethanlo, ne Chinese kali, ne Indian pu alang abong abang chethanlo. Anke aphi abang argument dokoklo he. Pu asapso chetorko cheturki lason dokoklo, amat ketheng pangchenglo. La abong aphan abang, Michael Angel pu aphan abangke halai atum ketheng kesap lason kardep lason dokoklo he. Anke aphi abangke a-ik la Angel Chakma abang ta theklongloklo, amat vot katdunlo he. Pi apotlo, pi apotlo, ne bong aphan kopi apotlo nangtum ketheng ke. Kopilo chokche ke lason pini dunlo he. Amat laphan abang ta nangcherap aphan vanglo atum monit pujatlo he atum abangke amat with a knife pu ta pu dei, blunt object mane akere ahormu he dei, chaku ason ahormu pen la Angel Chakma a-ik aphan abang ta aphi pen tokluludet. Aphi abangke hadak iri tegang plot, hadak war tegang laplo atum banghini aphan ta amat hala abong aphan abangke ketheng chot he, but la a-ik aphan abangke chaku pen tokluludet. देखिए, जो घटना का इंसिडेंट है वो 9 तारीख की शाम का है और जो सूचना थाने पर दी गई थी वो 10 तारीख को शाम को दी गई थी, 24 घंटे बाद। क्योंकि जो घटनाक्रम का जो उसमें जिक्र था वो एक सार्वजनिक रास्ता था जहां पर बहुत सारी शॉप्स हैं, शाम का वक्त था 6 से 7, जो उसमें सबसे ज्यादा भीड़ रहती है वहां पर। तो police Amat lahai atum abang aphi katlap. Anke aphi abangke ambulance pen ponlo he. Anke aphi ahem inform lo. Anke aphi abangke apo ta khobor longlo. Anke apo abang hadak palelo. Apo abangke Tarun Chakma pu amen. Apo ke inut BSF jawan, Border Security Force alongsi kam keklem klem. Nanglitum mathatha. Inut Indian government aphan mate itum aphan nangprotect abang lo pudam-et pulote BSF atum ke, Border Security Force atum ke, non Manipur alongsi apo abangke Tarun Chakma ke posted. Anke BSF atum le ave pulote dei, BSF army le ave pulote itum aphan ke international border alongsi BSF atum specially a-duty dodo mati dei. Non pu Myanmar punon, lapu Bhutan punon, lason international border dodo mati. Lason alongsi latum tonton mati. Jongsi apo mate la BSF atum le tonte pute itum India aphan abang kaprek prek adet atum nangcherai lapji dei. Anke langoi. Apo BSF along, Border Security Force along kam keklem amonit, constable he. Asopo aphan abangke Chinese pu amat hala dak Dehradun along amonit atum tokpi lutludet, pathi pilot. Pute lapen ining oi meme alam epi si dolang dei. Ekdom ining oi meme, ining ta kang meme, lason North Eastern India amonit atum aphan, mate itum tribal aphan, specially la itum tribals aphan he, North East along ta la tribals atum aphan lason nangpu nai nai lo dei, nanglitum arjulong olo mene aphrang ta lason racial slur dei, racism lason comment dopikpik pini pen chorlo Delhi along punoi, Bangalore, even Bangalore, Mumbai nahok lo, pini Central India nathu, North India nathu ta lason itum aphan nang comment ver mate itum aphan lason Chinese pu nangpu lason incident pini chot kali mate laso incident chot kali, laso aphrang ta dopiklo. ये जो हो रहा है north east के लिए, ये नया बात नहीं है। नॉर्थ ईस्ट के बाहर हम लोग जाते हैं तो हम लोग को चिंकी चाइनीज बोला जाता है, ये नया बात नहीं है। और जो आज एंजल चकमा मरा है, ये एंजल चकमा का मौत नहीं है, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट के लोगों का मौत है ये। और इसके पहले भी तो बहुत सारे लोगों का वहाँ पे मौत हुआ है नॉर्थ ईस्ट के बाहर। बेंगलोर बोलिए, यहाँ पे कर्नाटका बोलिए, केरला बोलिए, बहुत सारे जगह में हो रहा है, दिल्ली में बोलिए, अत्याचार हो रहा है। Lapen lason nangpu abatai batai dopiklo. But why? Why should they? Kalima? Itum Indians lote Indians lo kalima? Itum India alongsi do, North East India te India lo mati kalima? Ante latum itum aphan Chinese pu nangpu nangji ke latum amethang masi aphutar lok ave amonit atum lo, amethang masi uneducated, amethang masi agyan ave amonit atumsi itum North Eastern amonit atum aphan Chinese pu nangpu pulo. Amethang atum A knowledge ave chinine ajoine si lason nangpu pulo. North East ta India alongsi do. Dei, Indian a territory alongsi do, laso alam latum chinine ma. Ning kangmeme lahai alam chethanlo the. Anke aphi abang ke treatment aphan ponlo he. Treatment aphan private hospital along pondetlo. Anke 9th of December arni si laso incident kedo. Anke after 17 days pusi pu nangpo dei, 26 arni si chevoi pulote 9th of December arni abang incident dolo. Anke 26th of December arni abang ke chevoijuilo pulote 17 days bak a gap dolo dei, if I'm not mistaken. Anke 17 days aphi abang ke chevoijuilo Angel Chakma. Ante government ahin pen kopilo action enpon pulote, Pushkar Singh Dhami pu haladak, Uttarakhand along a Chief Minister, alang apo pen mata chingkilo phone pen lapen FIR ke registered lo seta la Tarun Chakma, la Angel Chakma apo na BSF he. Alang apo tengte police ahin pen support ta me-e pusi, alang kethan, nang support pe police atum ta pusi alang kethan. Anke alang methang meta chethan ke lahai alam arju tha. बोला उसका चाकू से हमला किया मैडम, इसका पीछे साइड में दो बार चाकू मारा और गर्दन में मारा मैडम और सिर पे मारा। तो बच्चा ने बोला था, वो दोनों बच्चा उधर सब्जी लेने गया था, सब्जी नहीं था तो सेलाकुई एक मार्केट है मैडम, उधर गया था। तो बड़ा लड़का तो बाइक में बैठा हुआ था, जाने के लिए पूरा रेडी हुआ था। तो छोटा लड़का बड़ा लड़का का पास में खड़ा था, वो कोई से बात कर रहे थे मोबाइल फोन पे। सीसीटीवी के ये फुटेज में देखा था मैं, तो उधर पुलिस ने दिखाया था। तो फिर छह आदमी लोग आया उधर, एक स्कूटी में, एंटॉक बाइक, ये स्कूटी था और एक स्प्लेंडर बाइक था। तो तीन तीन आदमी बैठ के, तीनों मतलब छह आदमी आपस में बात करके सीधा छोटा लड़का के पास आया, उसको चीनी, मोमो, क्या क्या, मतलब अलग अलग बात करा मैडम, छोटा लड़का से। फिर उसने बोला, "हम तो इंडियन का है, आप ऐसे क्यों बोल रहे हो?" ये बोलते उसको खड़ा से सिर पे मार दिया मैडम, उधर ही जमीन में गिरा दिया बच्चे को, छोटा बच्चे को। उसको बचाने के लिए बड़ा लड़का आया, बोला, "क्यों मार रहे हो मेरा भाई को, क्यों मार रहे हो?" उसको पीछे से चाकू मार के उसको उधर ही गिरा दिया, पूरा खून खून हो गया मैडम उधर। हो गया मैडम, मतलब मेरा बड़ा लड़का एमबीए फाइनल दे रहा था मैडम, एक एग्जाम खत्म हुआ था मैडम, वो फाइनल मतलब 22 तारीख को, इसी 22 तारीख को खत्म हो जाता मैडम। उसका प्लेसमेंट नहीं मिला था मैडम, डीकैथलॉन में मैडम। लेकिन मेरा लड़का ने बहुत आशा दिया था, मैं तो बॉर्डर में नौकरी करता हूँ मैडम, बहुत। Ante lahai murderers atum aphan arrest-etlo ma, nep-etlo ma police atum pulote, yes, bangpho aphan ne arrest-etlo, but inut aphan arrest relang mate arrest un-elang. He is in absconding, mane kajui, Nepal kajui pusi, khobor along mate, Pushkar Singh Dhami, hadak a Chief Minister mata thanlo, anke police ta toilo, Nepal ta pa-arrest aphan pusi pu. Anke amen ke non la kajui abang mate la tokluludet main accused mate main kepathivek amen ke Yagya Awasthi pu. Yagya Awasthi helo main amonit lo la Angel Chakma aphan kepathi abang lo. Anke non abang ke kajui pusi pu he, la bangpho aphan arrest-etlo, seta la abang ke, konat ne do chinine, but la, Dehradun mate la pini, Uttarakhand he, Uttarakhand a Chief Minister, CM Pushkar Singh Dhami alang abang ke isi reward, case he, mane 25,000, mane jongsi information konat ma do thanlo pule 25,000 pipo pusi reward ta announce pon. But la-an ke kom onglang pusi, ahin pen langdam pulote pu nangji he, 25,000 vet pen ke thanthedet abang ta do tahai. Jongsi, 2, 3 lakhs, 4 lakhs dei pulam-et pute lake akethe inut criminal lo. Ke lason panne aphan ke 2, 3 lakhs, 5 lakhs bak si, rewards dei announce pon nangji pulo sorkar ahin pen. Jongsi mane information pilo, laso amonit la Awasthi, Yagya Awasthi pu laso amonit, helo murderer main pathivek abang lo, la konat ma do thanlo pute la-an nangpiji sorkar ahin pen lason announce pon nangji pulo, but 25,000 vet ke announce pon. But choklo he, dei, action ene en ponlo. Jongsi langdam pulote anke non monit atum aning ithi aning kangse non specially North Eastern region along kedo dei. Assam, Manipur, Meghalaya, Tripura, di lason he, Arunachal lason he. North Eastern India amonit atum aningkang aning theng. Si laso athema itum North Eastern India amonit atum aphan ke abatai batai ason dopiklo, Chinese pu ne pu dopiklo. Athema itum North Eastern atum ke asapso Chinese atum penta chinglit pekoi pekai do mati. Ba chinglit pekoi pekailo pulo Chinese lo puson kali mati. Itum India alongsi jotmo, India alongsi do aphrang pen. Di, lason ke pu amatsi longle, lason ke racism comment ke nangpi amatsi nangneji pulo, but lason itum face nangkok ti abatai batai dopiklo labang ke chechak un-erem anuttin ta batai isi batai hini chorelo mati. Abatai batai dopiklo. Mizoram student aphan ta lason dolo di, Arunachal along students atum ta lason kephonang dopiklo. Abatai dopiklo, nanglitum ta arjulonglo mene lason itum aphan. Di Chinese pu ne pu abatai dopiklo, ekdom frustrate angse monit atum ke aphi dak Chakma Student Association atum ta protest ponlo. Anke kopima ningje latum leader atum arju. या फिर अगर हमें एडमिट करने के बाद वो कोमा में गया पूरा, उसके आपका 26 को उसका डेथ हो गया, शाम के 4:30 बजे के आसपास उसका डेथ हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे साथ आज से नहीं है, बहुत पहले से ही है ये सब चीज़ें। और ये सब चीज़ें हम आज भी, आज आप लोग को नहीं बता रहे हैं, आज हम लोग ये बताना चाह रहे हैं कि ये सब चीज़ें हम लोग नॉर्थ ईस्ट इतना दूर से पढ़ाई करने के लिए यहाँ पे आते हैं, as a parents हम लोग का कितना होप होता है घर पे। जब कोई माँ बाप ऐसे अब बच्चों को यहाँ से लेके जाना होता है डेड बॉडी को, तो कैसा लगता है? Sorkar pen pini action enji ma pulote, yes. Sorkar pen action enji, laso alam non abang thidutlo. Lapu Doctor Manik Saha, Tripura Chief Minister, lapen lapu Pushkar Singh Dhami, haladak Uttarakhand along Chief Minister atum chingki chethanlo, even la Doctor Saha, Tripura halaso victim a family hem ta damlo, chetong aphan damlo, 29th of December arni. Anke laso alam non abang thepiklo, central anta lengroklo, central government along anta lengroklo, Home Minister anta lengroklo, Amit Shah along anta lenglo, Defence Minister Rajnath Singh hala along anta laso alam lengroklo, lapen non strict action enpo pusi kethan ponlo. Anke enta envek nangpo di, langoi apo ta Tarun Chakma BSF alang asopo bhainivet pu, inut abang ke avedetlo he. Alang mate justice nangji pulo. प्रार्थना करेंगे और इन जो भी लोग इसके दोषी हैं उनको हम लोग कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएंगे। यहाँ मैंने उनसे भी बात किया था, हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं डॉक्टर मानिक साहा जी से भी परसों मेरा बात हुआ था, उनका भी फ़ोन आया था और माननीय गृह मंत्री जी का, रक्षा मंत्री जी, सभी लोगों ने बात किया है मुझे, है ना। तो हम लोग बात कर रहे हैं इसमें, तो हम इसमें पूरी कार्रवाई करवाएंगे। आप ये चाहते हैं उनको जल्दी से जल्दी मतलब justice मिले उनको। Yes, justice ke nangvekpo, la justice ne chole kehang kali, North East India along kedo anuttin ta non Angel Chakma aphan justice pivek nangji lapen further itum aphan North Eastern amonit atum aphan Chinese pu nangpupedet nangji pu labang ke anuttin ta demand hurlo lapen strict action en nangji pusi anuttin ta purlo lapen yes, strictly isi action ke-en aphan isi law selam pon nangji pulo lason. Already jongsi langdam pulote ene ke do he constitution along ketok do. Part 3 of Indian Constitution, Article 14 along haladak ta equality before law pu ketok do haladak ta. Anuttin aphan ta equally si treat nangji India along lason ketok do. Article 15 along ta prohibition of discrimination on grounds of caste, religion, the sex, place of birth, lason haladak ta ketok do. Itum aphan, Indians atum aphan lason nang lason dhormo amonit tha, nang lason caste amonit tha di lason discriminate longle pu haladak ta constitution along ta Article 14 lapen 15 along ta ketok do. Especially 15 along he, 14 along abang ke equality before law pusi haladak ketok do. Anke non abang ke hala chot ta chokche isi anti-racism a law asonsi selam nangji pusi nehin pen ta ningje ponpo, lason bill pass pon pen lason isi amendment dothu nangji je North East amonit atum mate students atum puno bang jong kam keklem aphan dam lason dopikpik mate hapu itum even Karbi Anglong pen kam keklem aphan lason kedam abang dopik di, lason job lahai private job pen keklem aphan Bangalore tho, Mumbai tho, Delhi lason Hyderabad lason kedo abang dopik. Even itum, yes, itum arong pen ta hadak kam keklem abang dopik. Anke lason kepho abang dodolo, lason dodolo tho, itum aphan ta pupulo tho Chinese tho, jat la Chinese ason lason nangpupu dolo. Lason nangpulo pulote arrest phit nangji. Police atum ta proof lahai paklang nangpo he. Lason action, prompt action ke-en aphan lason law selam nangji pulo. Lapen selam vek nangji pusi neli ahin pen ta pupo. Lasonlo pulote further lason students aphan puno mate pini workers atum aphan bang jok aphan seta hapure ta kijuidam aphan kedam atum tourist aphan pusita lason nangpu haihelo. Lapen nang discriminate lo itum aphan, Chinese pu nangpu haihelo. Nangpu aphan ta latum thousand times matha nangji mate matha aphan bounded nangji lason isi law selam pusonte, aphrang pen le do-etlo pusonte he. Non la Angel Chakma ta inini chevoijuilo. Alang ta dreams do, life along pini kemanji. Di lahai apo aphan chethan-o tha. Ne sakuri longlote, ne lason nangliphan nangklempipo lason pini apo aphan chethan-o tha. Isi a dream do alang ta, dream ta pathilotlo. Di amonit aphan ta pathilotlo, apo ningje karju ta. Government pen non action en bomlo pu he. Ante government pen action en bomlo pulote why people all an, they are taking so much of time? Kalima, 9th of December arnisi laso incident do, anke halaso amonit kajui pu, the main murderer abang he. Te non anta people nep un-edet ke. Joksi nepji puson nep-en nangpo pulo. Lasi nep serak rak nangji lason amonit aphan. Di lapen laso amonit ajoine non Angel Chakma avedetlo so pirthe pen, lasi lason amonit aphan ke kokthat kalite kokthat si pi nangji pusi pupo, neli ahin pen ta lasonsi demand dopo lapen ining kangmeme lahai nangpu mane jongsi nangpu pulote lake, tolerate un-e bang jok ta kalima. Itum ta Indians amonit bhai, itum ta India alongsi jotmo, daksi voter ID pen chenglo everything, Aadhaar pen chenglo angton daksi do. Pulote latum lason nangpu nangji a rights ave, lason pu ta longle, aru nangpu abang ta kelun nei amonit lo, lo thekthe nei amonit lo, lapen ingcham amonit atumsi lason ningjeje pusi neli ahin pen ta ningjepo. Di lasi nangthan phruilo, asapso Angel Chakma alam aputhak bujilo pusi mathalo, komantulo pathi konat amonit lo kopima nangthan laplo. Lapen pini chinidet sitang ilitum comment along tok tame lapen lason thakthak pini alam mate issue mate topic alam chini ingtung pu tang ilitum comment along tok iknon, hadak tok pen ne lang pen jongsi topic relevant pute halaso related video selampo. Okay, lasi chetong thanang, kardom.